seki, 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 seki. Seki pari. Sol mea. Lima. Fā. Tolu. Lua. Tasi. Mavae le tele o itulā o le aso Samoa e ma lau tapuaiga. Ua faaolatia i fanua le malaga a le auauna ina ua faapea ona maea galuega fai o lenei aso e pei ona totofi ai e le Atua. Ia e foi ai le viiga ia te ia nei e oo i le faavavau, ua mavae atu ia itulā o le aso mai lava le taeao seia oo mai i lenei foi taeao liugalua ma le nei foi afiafi Samoa i lau matau mai. A e e matautia le alofa o le Atua. Ioe. I lona agalelei faifaipea i lau ma le tatou savaliga Samoa i lou atunuu pele. Ia o lenei ua tatou i ai i le amataga o le masina lona tolu. Ia o le tausaga 2022. Oka oka. Ioe. Ese le agalelei ma le alofa o le Atua i le soifua folau o oe lou atunuu pele. Na ou manatu lea Samoa e, a, se kalaau maia, ioe, afifio maia. Maliu mai le paia ma le mamalu o oe Samoa lou atunuu pele i Maota nei, se i o tatou fale ma o tatou fale talatala. Toso lo tatou fala i se lagona e avatu, ia, se manatu ua faapena ona tuufaatasia e la outou auauna e momoli ai se lagona o se feau i lau tapuaiga Samoa e. Ia, mea lava ona ou fai atu, e le itiiti le viiga o le Tama i le lagi i lo outou soifua folau, ia ma le tatou faigamalaga. Na ou manatu lea, ia mapu maia Samoa, talofa, talofa oe le pele ma lau tapuaiga. Ioe. Sa ma faigata o le ta atunuu o le a le toe oo i ai se faamatalaga a Papalii. Ioe. Aua e mai lava i le amataga seia oo i le mutaaga o lou soifua ma lou ola. Paia o le Atua, le aiga Sa Levi, le faanonomanu i so o se afioaga, nuu, aemaise o so o se atunuu, totonu o le tatou atunuu pele o Samoa. Malo le pale, malo le folau tautua i la outou galuega fai o le tatalo i le ao ma le po aua se manuia o Samoa. Nai ou tuaa sinasina e, mai lava i mauga tetele seia oo i se upito itiiti o alo ma fanau o Samoa. Malo le folau, malo le pale, faafetai i le tapuaiga. A o le a toso le tatou fala. Ia, e lelei ona faapupuu, leaga ua tele outou ia e, ia o mea e tatau ona fai o le avatu ma le aumai. Ua e tagai Samoa i le autū o mafaufauga o Papalii i le Tamapaua ae le polago i le amataga o lenei vaiaso sa. Ioe, i le aso Lua lenei, ia, ua i ai la tatou faigamalaga i uluai aso o lenei masina lona tolu o le tausaga 2022. Ioe. O le upu tautino a Papalii ua faaautu ai ona mafaufauga Samoa e ma lau tapuaiga, o le faamasinoga i le faalemigao o Tuilaepa ma i latou i lana afioga i le Alii Faamasino ma le mamalu o le Faamasinoga a Samoa, a Ua ou manatu Samoa e ao ona ave o se faaupuga o se ata tifaga e leai sona taunuuga. Ioe. Ae o lo o tuufesili Papalii, e ui lava o lo o talia ia lupe o maunu i tulaga e pei ona i ai le faaiuga a faamasino papalagi i Samoa. Ae o le fesili a Papalii, o ai o le a manumalo? O le faamasinoga po o Tuilaepa ma le Hero PP? Ia, po o le faigamalo na e totofi Samoa, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia. O le kelea lena o le faafesili ma le tau faaupuina lena o lagona o le autu o le lauga faatamapoua ae le polago i lau faafogafogaaga Samoa i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. O le upu tautino a Papalii Samoa e, e le faigofie i lau tapuaiga sa e po ai le fala ma e ula le mulila Samoa e. Ioe. E le gata i totonu o nuu ma afioaga i le tapuaiga ao sinasina o le tatou atunuu. O le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua seia oo lava i se aupito itiiti o alo ma fanau i totonu o Samoa, ae maeu fafo mai o Samoa. Ioe, e maeu le tapuaiga faafofoga lologo o tatou tagata i mea sa tulai mai ma mea sa tutupu ma ua tutupu, lea lava o lo o folifoli pea, e saga tutupu pea i totonu o le ta atunuu aemaise le ta faigamalo Samoa. Ioe. Na ou manatu lea, tasi lava le ta mataupu i le afiafi lenei te vai e toso ai le ta fala se i avatu lagona o Papalii a tusa ai ma lau faafogafoga tapuai Samoa e lou atunuu pele. Viia le Alii. Afai e le tau ane ai lau faafogafoga tapuai ma lau sila maimoa Samoa oe le atunuu pele, toe faafoi mai ia Papalii ia maga laau ia e teuteu ina ia faapea ona matagofie lau silasila mai. Ioe. Ua logoʻī logoʻā tulaga e pei ona i ai lau tapuaiga ma lau faafofoga Samoa i le aso ananafi. Ioe. Tulaga e pei ona faataunuuina ai ia le faamasinoga sa faapea ona talia e le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i totonu o Samoa ma fafo mai o Samoa i tua e fa o le lalolagi. Ioe, pei lava ona ou fai atu Samoa e ma lau tapuaiga, e le faigofie. Ioe, leaga sa faapena ona outou maimoaina ma o tatou matamataina. E le i fologofie foi i lau tapuaiga Samoa e i lagona ma faaupuga. Sa faapena ona lualuagia ai le ta faigamalaga a o agai mai seia oo mai i le aso lenei ma le taeao lenei. Ioe. Ua manatu ai Papalii e ao ona fai se lagona ma se manatu. Le aso la ananafi, ia, ua maea tolaulauina tulaga uma e pei ona i ai le faamasinoga i totonu o le ta atunuu. Ioe. Ua ava atu, ua faafofoga foi i alii faamasino e pei ona tofia atu ai le faamasino i totonu o Niu Sila ma Ausetalia. E faapena ona taulimaina tulaga e pei ona i ai ia lenei faamasinoga i totonu o Samoa ma lo ta atunuu ma lau tapuaiga Samoa. Ioe. O le upu tautino, o le faalemigao i le faamasinoga a Samoa, e Tuilaepa ma se vaega e pei ona molia ai Tuilaepa ma le toafitu o lana vaega e toavalu faatasi ai i latou i tulaga e pei ona i ai le faamasinoga a taeao. A, o le faalemigao lava lea ia Samoa, Samoa potopoto. Ioe, o le lagona lea o Papalii le Tamapoua ae le polago e le fealofa'i ai i lau faafogafoga ma lau tapuaiga. Leaga sa outou faafofoga ma ou faalogologo i upu na alalaga ai ma tautatala ai tulaga e pei ona latou lalafo ai le faalemigao, na latou lalafo ai upu taufaifai, na lalafo ai ma faailoa atu ai lo latou uiga tausili ma le faasausili. Ioe. Ae le gata i lea, o faamatalaga le mafaufau ua avea o se tulaga e faatoilalopopoina ai le paia ma le mamalu o le Faamasinoga a Samoa. O ai? O oe lava Samoa, mai lava i mauga tetele, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, seia oo lava i se pepe faatoa fanau mai. Faamasinoga a Samoa. Mafuaaga lea Samoa e ma lau tapuaiga e le faigofie ia Papalii le mataupu aemaise o tulaga e pei ona agai ai ia tolaulauga o le Faamasinoga i le aso ananafi. Ioe. Pei la ona ou fai atu Samoa e, ua logo i, ua logo faatutuila lau tapuaiga i tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga i le aso ananafi. O le a le mea na tupu? Na faatoese Tuilaepa o Fonotoe, Lealailepule Limoni, o Toleafoa Faafisi, o se tasi o tamaitai loia ou te le o iloa po o toe faaaoga lona tofi loia, Lisekota Peteru, o le sa avea ma alii faasalalau i le TV tasi o le tatou atunuu, Sioeli, aemaise o le sa avea ma failautusi o le fono a lo ta atunuu Samoa i le fetalaiga ia Tiatia. Ioe, ai ma nisi. Ma Tuilaepa le sa avea ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga. Ioe. Tou te le i silasila, ou te le i vaai, po o a faaupuga o le faatoesega ua o latou faatoese ai i faamasino papalagi, ona o upu sa faapena ona latou lalafo ai ma faapena ona faalemigao ai o latou lagona ma o latou uiga i lana Afioga i le Faamasino Sili o le Faamasinoga a Samoa ma le mamalu ma le paia o le Ofisa o Faamasinoga o le ta atunuu. Ioe. Tautia upu. Tautia upu. Na lalau ai e Tuilaepa lo latou le iloa se mea. Ioe. Lalau ai e Tuilaepa lo latou valea, tulou lau faafogafoga Samoa. Ioe. Na lalau ai e Tuilaepa i ana faaupuga o Tulafono e pasia atu i totonu o le Maota faaaoga. Ioe. O mea e avatu e le Palemene e ao ona latou faalogo ma usitaia. Sa'i ia o upu ma le anoano o upu Samoa e. A na logo i logo a le lalolagi atoa i lau faafogafoga tapuai Samoa i upu faamaualuga ma le faasausili o le tagata ua leai se alofa. A o le a le mea lea na tupu? Na e faafofoga Samoa, na faalogo Papalii i ni upu o le faatoesega. Ae pei ona ou taua Samoa i lau tapuaiga, o le faamasinoga a Samoa, o oe lava lea Samoa. O le faamasinoga a Samoa, o le paia lava lea aua aiga ma latou tama, o tama ma ona aiga. Ioe, Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le atoaga lena o le faamasinoga a Samoa. O lona uiga e foliga mai ua puumoo le avega o le faatoesega a Tuilaepa ma i latou nei. Ioe. Puumoo. Leaga e tatau ona fesili Papalii i le taupoua ae le polago i lau tapuaiga Samoa. O le a faafefea lo outou paia ma lo outou mamalu? E le gata i totonu a o fafo mai. Masalo ua latalata i le afa miliona le faitau aofai o tatou tagata Samoa. Ka kaisa kauga faatoese i ai tagata nei. Leaga o le faamasinoga, o oe lava lea le Samoa potopoto i le talitonuga o le tamapaua ae le polago. Ioe. Ia, o lo o talia tulaga e pei ona i ai le faamasinoga. Ae o le aso ananafi na maea uma ai tulaga e pei ona poupou ma taula agai i ai lagona o alii ma tamaitai loia sa tutū. E le gata o Tuilaepa ma i latou sa faapena ona aafia i lenei soligatulafono, a o le vaega o lo o faapena ona i ai le tatou faigamalo, ia ma le ta Malo. Ioe. O lo o talia tulaga e pei ona i ai se faaiuga faamasino. Ae pei lava ona ou fai atu Samoa e oo mai i le taimi lenei e le mafai ona faagaloina tulaga e pei ona uma ai lau faiga filifiliga Samoa i le aso 9 o Aperila 2021. E le faigofie Samoa. I le tele o tulaga sa faapena ona i ai le fetosoaina faapautoloaloi o le paia ma le mamalu o Samoa talu lava Tuilaepa ma le Heropepe. Ioe. Na outou totofi na outou siilima i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi tulai mai ina ua atoa le 26 o sui o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O Samoa lena. O le ioega lena a Samoa. Ua tasi foi Samoa i tulaga e pei ona. A o le a le mea na tupu? Agai mai, agai atu ina ia faapea ona faatautoina ina ua uma le 45 o aso, maea le faiga filifiliga a le atunuu Samoa e. A. Afai tatou te toe tepa i tua, o le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago o se aso pogisa ia Papalii nei e talanoa atu. O se aso e le i matū ai loimata o le tamapaua ae le polago mai le taeao ina ua taia le vaai, taia le faalogo i tulaga e pei ona agai atu ai lau faigamalo ua e filifilia Samoa mo le faatautoina, ia lea sa outou silasila ma outou tagataga. Ou te ioe e faapena oe le Samoa o lo o e sila maimoa i le tapa o le kalape. Le a lau toe faatepa lea o oe i tua i mea na tutupu i faiga le mafaufau o Tuilaepa ma le HLPP. Ioe. Tautia. Tautia. Tae le aoauli o lea aso Samoa e. O lo o sulu solo lana afioga i le Sao Faapito, le taitai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua agai i le Tulafono, agai i le Tulafono, ina ia tau lau o le faamoemoe, leaga o le aso e iu i ai le 45 o aso. A o le a le mea na tupu i Pekesa? Ta le faili, pepese ma sisiva, ma onana, ususu Tuilaepa ma le vaega i lo latou talitonuga ua le taunuu le faatautoina o le Vaega Faaupufai na e filifilia le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na aumai e le Atua le tali, faataunuu. Mafua i se a? Leaga sa nofo tatalo ma tapuaia e Samoa. E le gata i le tatalo a le aufaigaluega totofi a le Atua, ae sa po le fala ma ula le ula e tuaa sinasina o le atunuu i so o se nuu ma so o se afioaga, e oo lava i alo ma fanau, i totonu ma fafo mai, ina ia tau lau o le faamoemoe. O se aso ou te ioe ma ou talitonu Samoa e na faafofoga le lagi i siufofoga o Samoa potopoto i le tatalo ma le faatauanau. Le Alii e, o oe lava o le Atua e faavae i ai lo matou atunuu. Ia faataunuu ma taunuu. Ina ua maea ia le aso Samoa e ua ou toe faatepa ma tata'i ai lau tapuaiga ma lau maimoaga. Ia ona faagasolo mai loa lea o faiga a Tuilaepa. Ioe. O le ku ma sau. O upu sa alu ai mai o latou fofoga e le tusa i lau faafofogaaga ma le tatou faalologo, lea na tala'u i le faamasinoga. Ina ua alua'i, alua'i, alua'i le faamoemoe, aumai le faaiuga a le Faamasinoga Sili o le ta atunuu. A, Tuilaepa, fafo ma le mafala. O se faaiuga amiotonu na tali ai le Faamasinoga a Samoa iā Samoa potopoto. O le musumusuga a le atunuu. Ioe, ma o le upu tautino lea. O lea faatoa ulufale le tatou faigamalo na e filifilia Samoa ia Iulai o le tausaga 2021 e oo mai le taimi lenei, e le atoa se tausaga. Se vaai le matautia. Se vaai le matautia o mea na fai e Tuilaepa, na fai ia faapologaina ai ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu Samoa. A o le a le mea na tupu i le aso ananafi? Ua avifo le ifoifo ma le faatoese i luma o le faamasinoga, a e punitia ai fofoga o le amiotonu. Ioe. Le a le mea na toe sii ai le aao o Tuilaepa ananafi, pei ona outou faafofoga Samoa, ma lona toe taumafai atu i le faamasinoga mamalu i le aso ananafi, na faaleoina e le loia le sa tu mo i Tuilaepa ma i latou nei le mafuaaga na ala ai ona sii atu le lima o Tuilaepa mai totonu o Niu Sila nei i le mea o lele taotooto ai. Ioe. Lea na ala ai ona sii mai mai ia Papa Setui. Fai mai ia, e fia momoli le agaga o le faafetai i tulaga e pei ona i ai le ioega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ina ia i ai le faaleleiga. Ioe, le faaleleiga. Samoa e ofo le loto. Ioe. Leaga o le upu moni, o le matua faaata le mea lea e fai e Tuilaepa. Le vaega tatou talia tulaga e pei ona i ai le faamasinoga. Leaga a tuualaga Papalii le tamapaua ae le polago ma le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, a tupu mai ni pefea ia te oe ma au i tulaga e pei ona i ai ia upu taufaifai i le isi uso a tagata, e le i foa se fatoesega e tuu ai le amiotonu a le faamasinoga. Ia, a la ua tupu ia King Faipopo. Ia ma nisi foi o tama fanau o le ta atunuu ona o Tulafono nei. Ia, ua tupu. Ona aumai lea o oe le tagata le tauoloa, ma au le tagata lima vaivai e faataalo ai faiga a le au polokiki, talau i Tanumalala. Ia, ae a tulai mai i latou sa ou totofi i tulaga tofi maualuluga o le ta atunuu e pei ona latou tulai mai lea, a, ua aumai le faatoesega, ua aumai le faaleleiga e omiomi ai faaniualeale se mataupu Samoa i lau tapuaiga. E agaga tupu i le aso ananafi. E ioe Papalii le tamapaua i lau tapuaiga Samoa, a, na faatoa sao lea o se malologa a Tuilaepa Fonotoe po ina ua maea faaleo o latou lagona i le aso lena. Mafua i se a? Leaga ou te talitonu Samoa e, a aumai le faaiuga amiotonu a le Faamasinoga i tulaga e pei ona latou i ai, leaga ua, they are guilty, 100%. E ala ona faatoese le tagata leaga ua ona ioe i ona moliaga. Ioe. Ae a oo ina aumai le faaiuga amiotonu a le Faamasinoga Samoa, e le tatau ona toe avea ma faipule. Tau fafo ma le mafala. Leaga e le manaomia e le Palemene a Samoa ma le Maota Fono o oe Samoa ni tagata agasala, ni tagata ua latou soli le Tulafono, ma o le upu tautino lea. Ioe. I le faatuatua i Tua Samoa ua tasi. I lau Afioga i le Tamaitai Palemia, i lau Afioga le Sao na Faapito, Fiame Naomi Mataafa ma lou auvaa, aemaise foi o le Taitai a le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, se ua malo toa, ua malo faatoatoa. Ioe. Ua o matou pale, ioe, i la outou tofa loloto, le faautautaga alumamao ma fuafuaga fai a le ta faigamalo aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Ua silasila le atunuu ua vaai mata o Papalii i a outou folafolaga sa outou fofola mai aua le manuia o Tumua ma Puleono i Salafai, aemaise Manono ma Apolima. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ae ua tuufesili le ta polokalame ia Papalii le Mapaua ae le polago i le faafofogaaga a le atunuu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi lau Susuga i le Laauli a le Malietoa ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sole! A lea ua ou avatu ou lagona, a ou te ioe ma ou talitonu o le finagalo tapuai lea a Samoa potopoto i tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga i le aso ananafi. A lea ua manino tulaga sa taumafai ai Tuilaepa ina ia omiomi faaniu aleale, ina ia milimili outou lagona. Ioe, avatu aumai e i ai se faaleleiga ina ia toe ave i tua le mataupu. Se ou te ofo pe afai o le tulaga lea na tupu. Ioe le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ou te ofo pe afai o i sa i ai le tofa ma le faautautaga. Ioe. Oi o le manatu o outou, ua outou le manatu ane i le tapuaiga a le atunuu sa o latou totofi ia te outou. Ua outou le manatu mai ia Samoa potopoto e le gata i totonu a o fafo e lagolagoina outou. Sa fetagisi le ao ma le po, le po ma le ao. I tulaga sa faapena ona faapologaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu aemaise o Samoa potopoto e Tuilaepa ma le Heropipi. Ae o le a le tulaga e pei ona i ai ia le tatou faamasinoga i le aso ananafi? A, o lea ua manino i luma o le faamasinoga i afioga i faamasino, e moni lava o papalagi. Ioe. Leai, o lea sa i ai se finagalo o le Heropipi ina i ai le faaleleiga ma ia toe ave le mataupu i tua. E ofo Papalii i le tamapaua ae le polago. O le upu tautino lea. Ioe Samoa e lou atunuu pele. O oe ma au o le tagata lotu, ma au i tatou uma o tagata kerisiano, o le aga mai lava le 1830 ina ua taunuu le talalelei Samoa e, a, o tatou uma o tagata tatou te talitonu i le Atua. E malamalama tulaga e pei ona i ai le loto maulalo i le faamagalo ma ifoga i so o se tulaga i le tu ma le aga a Samoa. Ioe. Afai lava ua manatu ane ia le ta faigamalo i lau Afioga i le Taitai, aemaise lou auvaa ina ia faapea ona faamagaloina ma faagalo ae agai i luma o le tatou sa. A! O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago. O le mea sa tupu e toe tupu. Ioe. Ma afai foi tatou te faamagalo ae le galo. Ioe. O le upu tautino lea. Ma e sili le mea tulai muamua i se isi mea e toe faapulou ai lo outou paia ma lo outou mamalu ma Samoa tapuai e Tuilaepa ma le Heropipi pe afai tatou te tuu avanoa. O le a la le uiga o le faamasinoga a Samoa na fai? E lava o le fau Papalii, agasala Papalii, ave i le faamasinoga. A sau le iuga, tofu i le falepuipui. A lou filemu i le falepuipui. Leaga o le mau lea sa tauave e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. O le Tulafono. E leai se isi i luga atu pe i lalo ifo o le Tulafono. Aisea ua omiomi ai faaniu a le a le isi a tatou amio e pei ona fofogaina i le aso ananafi? Aisea? Ioe. Tautino lea ma o le tuumusu lea a Papalii i le tamapaua ae le pola. E le fefe foi i le gagana ma le upu e tuusao le lagona e aoga i le talitonuga o Papalii, a o le avatu o finagalo o le atunuu mo matou manatu mo matou lagona e faailoa atu ai le moni ma le 100% o lo matou lagolagoina. O le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa ma lou auvaa. Ioe. Leaga e le tatau ona oti i tua o matou lagona le finagalo o le atunuu e ao ona avatu i luma. E ao ona avatu i lumamea. A tusa ai ma lo outou faafofogaaga, faafoi le viiga i le Atua. Ae afai e le tusa ai, ia ua malie afenoa se lagona o le tamapaua ae le polago, ia ma se finagalo o Samoa potopoto, ae ua faaleo matou. Ia. Va fatafata ma le ava fatafata, se ua tatou malamalama uma i ia tulaga. Ia. Ae fai mai lava le tala a le tusi, e tatau le ta i le tua o le vale. Tatau. Ia. Leaga e le, e le fologofie Samoa e tulou lau faafogafoga le maatiati ma le ogaoga. O upu sa talanoa i ai Tuilaepa ma le Harold Pipi i le mataupu lenei. Ioe. Ma o le tautinoga Papalii i le tamapaua ae le polago e te tali tiga i le pulufana. A o upu ma tala sa faaleoina ai e Tuilaepa ona lagona agai i le Faamasinoga a Samoa, agai i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, agai ia te oe Samoa ma lau tapuaiga. A o se manua e le pe. Ma o le upu tautino o le a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ioe. Mafuaaga lea ua ou manatu ai Samoa e lou atunuu pele. A se o toso le tafala i le ta aso masani, avatu se lagona faatauvaa o la outou auauna, a o faapea ona e silasila mai moa Samoa ma lau faafogafoga. Ioe. Lea la ua avatu le tuualalo a Papalii i le tamapaua ae le polago e le gata i lau Afioga i le Tamaitai Palemia e aemaise lou auvaa i le aiga Kapeneta ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A ua silafia e le lagi finagalo le 90% o tagata Samoa i lo latou lagolagoina o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Mafuaaga le pese o le tamapaua ae le polago. Ae o le matou faamolemole, tautuana le Tulafono i o tatou savavali pea e tusa ma le mau sa outou fofolaina mai o le Tulafono. Ia, ese le manaia. Tulafono. Tatou o i ai, ia matua lote le Tulafono, leaga o i ina e i ai le filemu, le ola saoloto, le ola sagatonu o Samoa ma ona tagata. E ao lava ona savavali tagata uma i le pule a le Tulafono. Ioe, i le pule a le Tulafono. Samoa e lou atunuu pele a o tatou talia ia se faaiuga faamasino o le faamasinoga e pei ona faatinoina i le aso ananafi. E ioe Papalii le tamapaua ae le polago Samoa e. E ui lava o palagi sa o latou faatinoina. Ae ua i ai matega. Ua i ai matega a le ta polokalame. Ioe. Leaga e ao ona fesiligia e Faamasino le tu ma le aga a Samoa. Le aganuu e poupou ai le savaliga a so o se Samoa. Ioe. Ui lava ina tatou tatalo ina ia faapea ona aumai le amiotonu o le Faamasinoga, a, se o mea o lea e fai i lalo nei. O mea o lo o fai i lalo nei. Ioe. Mafuaaga lea Samoa ai ua ou manatu ai, o le autu lea o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. O le faamasinoga i le faalemigao, o upu taufaifai, o upu tausili ma le faasausili, upu le fiu ma le le piu, o upu le fefe ma le faamaualuga a Tuilaepa ma le vaega e pei ona i ai le faamasinoga i le aso ananafi, ua na o se ata tifaga e leai sona the end. Ma o le upu tautino o le afa. Ia. Ae o lo o tuufesili foi, po o ai o i ai le manumalo. Ia, tulaga na i ai le ta tifaga Samoa e ma le ta polokalame i lenei afiafi. Ia. O le upu tautino lena ma o lagona na o Papalii. Lea ua outou faafofoga Samoa e lou atunuu pele. Ua e sila maimoa mai i foliga o Papalii i le tamapaua ae le polaga. A, leai, ua le alo lava i le ataata o le laau. Ioe. A o lagona sa nofo ma lenei auauna faatauvaa, ae ou te ioe ma ou talitonu Samoa. O lea lo outou finagalo. O lea outou lagona. Pei lava ona ou taua e le faigofie lau tapuaiga. Lau tapuaiga nonofo Samoa e lou atunuu pele, amata mai lava i mauga tetele seia oo i se upito itiiti o le autinifu, le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua. A, sa outou po le fala ma ula le mulila i tulaga e pei ona i ai. Ioe, le avatū ma le aumai o le ta faigamalo sa e totofi ma ou tofia. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae ua alu. Tatou talia tulaga e pei ona i ai ia le faamasinoga i le aso ananafi. Ae o le toe upu ma le toe tala a Papalii le tamapaua ae le polago i lau faafogafogaaga Samoa e ma ou te ioe o outou lagona ia. Ou te toe momolina ai lo outou finagalo ma se manatu faatauvaa o le ta polokalame Samoa e ia Tuilaepa ma le Vaega. Ma ou te faaupuina faapenei. A o faafogafoga mai lau susuga Tuilaepa, a o faafogafoga mai le Sui Taitai o la outou Vaega, lau Tofa Fonotoe Pierre, le Failautusi o la outou Vaega, ioe, lau Tofa Lealaipule Rimoni, ma outou uma sa faapena ona outou lagolagoina lo outou le mafaufau sa fai agai i le Faamasinoga, ua manaomia e Samoa potopoto lo outou pulou i le toga o le ola i luma o le fale faamasino i le malae i Tiafau, ae se i maimoa Samoa ona talia lea o la outou faalaloga ma la outou fatoesega. Leaga sa outou faia i le faamasinoga o Samoa potopoto a. Ia. Le mea lea, lou atunuu e, lea ua outou faafofoga ua faaleo. E ao ona outou silasila ma maimoa le atunuu. E ao ona vaai mata o Papalii, ua pulou Tuilaepa i le toga. Ma i latou uma i le malae i Tiafau. Ona magalo lea o le sala a le palota. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele. Tau ina ia alofagia e le Atua le soifua folau o le tatou atunuu. Ia, e i ai pea le faamalologa a le Atua i o tatou tuaa sinasina. o lo o tapuai pea i totonu o maota ma laoa, po le fala ma ula le mulimula, a o alo ai tama fanau o Samoa i totonu ma fafo, i so o se galuega ma le sailiga a Malo o lo o fai i le taimi lenei. Ia i ai pea le puipuiga a lo tatou Atua Samoa e, tulaga e pei ona matautia ai le faamai i lenei vaitau i lo outou soifua ma lo tatou ola. Manatua i outou finagalo ma lau tatalo Samoa e, ia ia foi ia atunuu kerisiano o le lalolagi e pei ona i ai Ukraine ma le taua tele i le va ma lea foi Malo o Rusia, ia taulutolu ia vave mai ma faaumuina tulaga e pei ona tiapoloa ai ia loto o nei taitai, aemaise lava o le taitai o Rusia. Ioe, ina ia i ai le filemu i le lalolagi atoa. Faamanuia le Atua i le ta faigamalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lou auvaa. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa ma le Palemene o Samoa. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai Faamasino o le Faamasinoga Mamalu o Samoa. Le Ao Mamalu o le Malo seia oo lava i se pepe meamea o alo ma tama fanau o Samoa i totonu ma fafo mai, ia i ai le faamanuiaga a le Atua o Sapaota. Ae ola la outou auauna, o Papalii Fioivaa, Taula Molelua ma le ta polokalame faifaipea, Tampoua ae le polago. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga Samoa. God bless.